kaitona hambai haino haising bini kok thaina khananani jora mangkha oban bagai poila o kathang kaitona hambai maro ani khajani takhote bukhok songna joto khanai tongnai takhok songrokno pharing khe jeng tini o haino hai bini elemba kathani kokthai rokno jeng taisa ke khana layano abo ongkha mathai simani koktuma kaham chapter 7 verse 24 to 27 jora sing nailainai hake tabok ani o kok rok no khnawi abo hai no tongnai borok bo holong tak saka nok tangnai chian kereng borok hai watei luklai kha tuisa rok bo lombai kha nokbar kotor bo phaikha hai phana o nok bailia abo holong dap saka tangjak phia ani o kok rok khnawi abo hai tongya borok bo hasingsa saka nok tangnai sian kerei borok hai watei luklai kha tuisa rok bo lombai kha nokbar kotor bo phaikha haiki o nok bai thangkha o nok baimani busuk bukha korom rere kaitoni kathang kok thai khnamani bisingtei jong joton saka kaitor kotal ke hamari khlaitheng amen।